Хаклӑ телекуравҫӑсем, сывлӑх сунатӑп сире. Эфирта интервью. Пирӗн студи хӑни паян паллӑ ученӑй, ҫыравҫӑ, сӑвӑҫ тата юрӑҫ, пушкӑрт чӑвашӗ Ирина Сухарева. Ирина Витальевна, чӑваш ҫӗрӗ ҫинче сире кӗтсе илме эпир яланах хавас. Ирхи салам Пушкӑрт Республикинче пурӑнакан мӗнпур чӑвашсенчен. Ирина Витальевна, эсир Пушкӑртстанра ҫав тери паллӑ та сумлӑ ҫын. Профессор, истори ӑслӑлӑхӗн докторӗ, ҫавӑн пекех чӑвашлӑха аталантарас ӗҫре ырми-канми вӑй хуратӑр. Хамӑрӑн телекуравҫӑсене те сирӗнпе тӗплӗнрех паллаштарас килет. Ӑҫта-ха ҫуралса ӳсме пултарнӑ ҫакӑн пек пултаруллӑ чӑваш хӗрӗ? Каласа парӑр-ха. Эсир мана мухтаса иментерсех ятӑр. Эпӗ ҫуралнӑ Нукасак ялӗнче, Авӑркас районӗнче, Пушкӑрт Республикинче. Ҫав тери илемлӗ ҫут ҫанталӑк унта пирӗн. Унта юханшывсем, кӳлӗсем, тусем, сӑртсем. Атӑл юхса выртать юнашар. Чукун ҫул та иртет пирӗн ялпа юнашар. Манӑн ял хӑйне майлӑ ял ӗнтӗ вӑл, мӗншӗн тесессӗн унта чӑвашсем кӑна пурӑнмаҫҫӗ, унта тутарсем те пурӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир шкулта ӳснӗ чухнех пӗр сӗтел хушшинче, парта хушшинче тутар ачисемпе туслашса, ырласа пӗр-пӗрне ҫавӑн пек ӳснӗ. Ҫавӑнпа эпир тутар чӗлхине те ӑша хывнӑ. Калаҫма та пӗлетпӗр, тутарла та, пушкӑрт чӗлхине те юрататпӑр. Вӗсем чӑваш чӗлхипелен танлаштарсан вӗт вӗсем пӗр ҫемьери чӗлхесем. Ҫавӑнпа питӗ пӗрпеклӗхӗсем нумай и нумай пулнӑ май ҫӑмӑл вӗренме. Питӗ тӑван чӗлхесен шутӗнчех тӑраҫҫӗ вӗсем ҫак чӗлхесем те маншӑн. Ҫак чӗлхесемпе кӑсӑклансах эсир шкул хыҫҫӑн малалла та ҫак енпех пӗлӳ илме шут тытнӑ ҫапла вӗт? Ҫапла, тӗрӗс. Пушкӑрт патшалӑх университетне истори факультетне вӗренме кайрӑм. Гуманитари енӗпелен кӑмӑл ҫав енне мӗншӗн-тӗр туртӑнчӗ. Истори факультетне кӗрсе. Анчах тӗллевсем тӗрлӗ пулнӑ. Икӗ-виҫӗ тӗллев. Пӗри ӗнтӗ вӑл музыка енӗпе мӗн пӗчӗкренех кӑсӑкланнӑ май музыка енӗпе те кайма кӑмӑл тунӑччӗ. Тепри ман килте анне питӗ юрататчӗ халӑх юррисене, мӗнле ӗҫ ӗҫлесессӗн те халӑх юррисене шӑрантаратчӗ. Эпир ҫавна ӑша хывса ӳснӗ. Тӑваттӑра чухнех эпӗ сцена ҫинче шек текен ташӑ ташланӑ пулать. Манӑн аппа питӗ пултаруллӑ ҫын, ман вӗсем виҫҫӗн. Часли хуткупӑспа калать. Хуткупӑспа каланӑ май ун ҫумне пӗчӗкскер эпӗ, вӑн икӗ ҫул кӗҫӗнскер, ҫумне вырса ларса, пӑчӑртанса ларса, кӑсӑкланса вӑл мӗнле хуткупӑспа каланине ӑша хывса эпӗ шкула кайичченех хуткупӑспа калама вӗреннӗ. Пиллӗкмӗш класа ҫитсессӗн хамӑрӑн район хаҫачӗ пурччӗ пирӗн, «Ҫӗршыв ҫулӗ» ятлӑскер, унта пуҫласа кӑларнӑччӗ хамӑн пӗрремӗш сӑвва. Косова манӑн Ан манӑр ятлӑ. Вӑл кӗске, вуласа та пама пулать. Ан манӑр. Ан манӑр. Тархасшӑн ыйтатӑп. Манма юрамасть туссене. Манма йывӑр мар. Манма кирлӗ мар. Манни ҫунтарать чӗрене. Ан манӑр, тархасшӑн ыйтатӑп. Манма юрамасть аннене. Вӑл пирӗн пӗрре ӳстернӗ пире, мансан чӗр суран ӗмӗре. Хуткупӑспа вӗреннӗскер ӗнтӗ шкулта пионер организацине йышӑннӑ чухне пӗчӗкке кӑна концерт ирттеретпӗр вӗт ӗнтӗ. Ҫавӑн чухне эпӗ мӗнпур концерт программине хуткупӑспа каласа илемлетнӗччӗ. Ҫиччӗмӗш класа ҫитсен эпӗ ҫуралнӑ куна хамӑн алла парне илтӗм аттепе аннерен. Вӗсем мана баян илсе пачӗҫ. Баян калама вӗрентӗм. Ҫав вӑхӑтрах гитара та алла илтӗм. Концертсем пулсассӑн та, мӗнле мероприяти пулсан та, клубра-и е шкулта-и, е ҫемьере-и, кӗвӗсем каланӑ, юрӑсем юрланӑ, питӗ кӑмӑлланӑ халӑх юррисене те, капла авторла юрӑсене те. Хам та уже ҫыра пуҫланӑ вӑл вӑхӑтра. Ӗҫ биографийӗ вара сирӗн наука анинче пуҫланать. Ҫанӑ тавӑрсах эсир тӗрлӗ халӑхӑн уйрӑмлӑхӗсене тӗпчетӗр, ҫапла вӗт? Ҫапла, тӗрӗс. Истори факультетне пӗтернӗ май манӑн ӗҫ историпе ҫыхӑнса кайрӗ. Пушкӑрт Республикинчи халӑхсен этнографи музейне кӑмӑлласа ҫавӑнта вырнаҫрӑм сотрудник пулса. Музейӗн хӑйне майлӑхӗ, хӑйне евӗрлӗхӗ мӗнре тӑрать? Вӗсем кашни халӑхпа ҫыхӑннӑ экспозици хӑйсем уйрӑмшар-уйрӑмшар пӳртсенче. Ялти пек вырнаҫнӑ, урам пек вырнаҫнӑ музейччӗ вӑл пирӗн. Аваллӑх кӗтесӗсем питӗ илемлӗ. Вот ҫавӑнта ӗҫленӗ май финпа угорсен мордвасем те пур, удмуртсем те пур. Кӑнтӑр енчи славянсен, вырӑс, украин, белорус халӑхӗсен этнографи экспозицийӗсене те йӗркелеме тӳрӗ килчӗ. Вӗсен вӑрттӑн культурин, йӑли-йӗркин вӑрттӑнлӑхне ӑша хывса кӑсӑклантарни мана питӗ усӑ пачӗ чӑваш культурине тата-тата путма. Философи тӗлӗшӗнчен, этнопсихологи тӗлӗшӗнчен, этномедицина тӗлӗшӗнчен тата-тата интересленсе, кӑсӑкланса наука ӗҫӗ ҫырасси патне килсе ҫитрӗм. Унтан аспирантурӑна кӗме кӑмӑл туса Пушкӑрт патшалӑх университетӗнче аспирантурӑна вӗренме кӗрсе. Студент ҫулӗсенчех ӗнтӗ хам ҫуралса ӳснӗ Авӑркас районӗнчи чӑваш ялӗсем мӗнле пуҫланса кайни мана кӑсӑклантарчӗ. Ҫавсем пирки эпӗ архивра нумай-нумай тусанлӑ документсене тӗпчесе ҫавӑн пек питӗ интереслӗ диплом ӗҫӗ хатӗрлесе 5 паллӑпа хӳтӗлерӗм. Вӑл манӑн тӗпчев туйӑмне, тӗпчевҫӗ пулма мана питӗ хистерӗ, кӑмӑла кайрӗ ҫак ӗҫ. Ак ҫак темӑна сарса тата Пушкӑрт Республики масштабӗнче кӑтартас тӗллев ҫуралчӗ. Бижбулек районӗ, Белебей районӗ, Шаран, Чекмагуш районӗ, Стерлибаш районӗ, Ҫтерлӗ районӗ, Федоровка районӗ. Унта питӗ нумай пирӗн тӗрлӗ енлӗ чӑваш йӑли-йӗркисене сыхласа хӑварнӑ уникаллӑ тепӗр чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ. Паллах, чӑваш халӑхӗ ӗнтӗ вӑл виҫӗ этнографи группине пайланса тӑрать. Кунта анат енчисем те низовой тетпӗр вырӑсла, анат енчисем средний низовой тетпӗр, анатрисем те низовой тетпӗр ӗнтӗ, турисем, вирьялсем те. Анчах пирӗн Пушкӑрт ҫӗрӗнче нумайрах палӑрса тӑраҫҫӗ анатрисем. Вирьялсем те пур, анчах вӗсем питӗ сахал. Стерлибаш районӗнче миҫе-тӗр ял пирӗн Косяковка текен ял, ытти ҫавӑн пек ялсем пур. Вӗсем, паллах, йӑла-йӗрке енчен те, ҫи-пуҫ, тумтир енчен те, вӗсен тӗрри, эрешӗсен енчен те вӗсем питӗ вӑйлӑ уйрӑлса тӑраҫҫӗ пӗр-пӗринчен. Ҫавӑ мана кӑсӑклантарчӗ, анчах та мӗнле пулса кайрӗ. Этнографинчен эпӗ куҫса карӑм тарӑн-тарӑн тата кӗрсе кайрӑм истори ыйтӑвӗсене тӗпчеме. Паянхи кун тӗлне эп пӗлетӗп сирӗн 140 ытла наука ӗҫӗ пичетленсе тухнӑ. Унсӑр пуҫне монографисем, методика пособийӗсем ҫавӑн пекех электронлӑ вӗренӳ кӗнекисем пур. Нумай ӗҫ шӑпах тӑван халӑхӑн аваллӑхӗпе ҫыхӑннӑ. Вӗсемпе паллаштарӑр-ха. Пирӗн Пушкӑртри чӑвашсем мӗнле куҫса килнӗ, мӗнле вырнаҫнӑ, мӗнле майпа, мӗнле мелпе ҫав ыйтусем вӑйлӑн кӑсӑклантарса янине пула эпӗ кандидат диссертацине ҫыртӑм. Кӗнеке те, монографи те ҫак темӑпах тухрӗ. 2007 ҫулта наука академийӗ питӗ вӑйлӑ тӗрек пачӗ. Пӗрремӗш монографи ҫав пулса тухрӗ вара. Иккӗмӗш монографи тата виҫҫӗмӗш Аккондиака эсӗр курнӑ монографи ку докторла диссертацин 25 ҫул ӗҫленӗ ҫак материалсем кунта вырнаҫнӑ. Историпе, культура енӗпе мӗнле аталану аталанса пынӑ ҫак 18, 19-мӗш, 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗччен. Чӑннипе каласан, Пушкӑрт ҫӗрӗнче чӑвашсем пинте 620-мӗш ҫултанах куҫса килнисем пур, пӗрремӗш чӑвашсем. Ку кӑна кӑсӑклантармарӗ-ҫке-ха мана. Сӑлтавӗсем кӑна мар, мӗнле аталаннисем кӑна мар, истори енӗпе, культура енӗпе тата аталанӑвӗсем мӗнлерех пулса пыни. А ку вӗт ӗнтӗ малтанхи пӗлӳ мӗнле пирӗн аталанни пирки кӑтартса паракан материалсем, ял историйӗсемпеле кӑсӑкланнӑ май мӗнле унта мӗнле шкулсем, мӗнле ведомствӑна вӗсем пӑхӑнса тӑнӑ ҫав шкулсем тата мӗнле чиркӳсем кашни ялта мӗнле майпа вӗсем тӑвӑнса кайнӑ. Ҫавӑн пирки каланӑ унта мӗнле вӗреннӗ, пысӑк пӗлӳллӗ, Чӗмпӗр шкулне пӗтернӗ, пирӗн питӗ талантлӑ ҫавӑн пек вӗрентекенсем пирӗн Ӗпхӳ кӗпӗрнине те килсе ӗҫлеме пуҫланӑ, вӑй хунӑ, питӗ нумай ӗҫ тунӑ чӑваш халӑхне ҫутта кӑларас тӗлӗшпе. Вот ҫаксем те, ҫак ыйтусем те кунта кӑтартӑнса парӑнаҫҫӗ. Электронлӑ вӗрентӳ пособисем те. Кӑларма тӳр килет, мӗншӗн тесессӗн халь ӗнтӗ эпир пирӗн вӗренекенсем интернетах кӗрсе материалсем шыраҫҫӗ. Ҫавна май эпир компьютертан айккине пӑрӑнса тӑраймастпӑр. Информаци ӗмӗрӗ тапхӑрӗ пырать вӗт ӗнтӗ пирӗн хальхи саманара. Ҫавӑнпалан вӗсене ансат материалсем тупма, вӗренӳ дисциплинисемпелен хатӗрленме ҫӑмӑллатса паракан меслетсем ӗнтӗ вӗсем ҫак электронлӑ вӗрентӳ пособисем. Унта эпир тӗрлӗ технологисене уҫса паратпӑр. Мӗнле майпалан материал пухса унпа ӗҫлеме, ӑша хывма ҫӑмӑл пулнине каласа паратпӑр, кӑтартатпӑр, ӑнлантаратпӑр. Тӗрлӗ-тӗрлӗ предметсемпе кӑларса эпир вӗсене интернет уҫлӑхне кӑларатпӑр. Тӑван халӑх историне пӗлни пире паян ҫав тери кирлӗ, мӗншӗн тесен куратпӑр вӗт-ха, ялсенче те ачасем чӑвашла вӗренесшӗнех мар, вырӑсланса пыраҫҫӗ. Ҫак эсир тӗпчесе хатӗрленӗ япаласем тӑрӑх вӗсене вуласа вӗсем кӑштах та пулин шухӑша каяҫҫех тесе шутлатӑп. Ҫак ӗҫсене паянхи ҫамрӑк ӑру патне мӗнле майпа ҫитеретӗр? Интернетсӑр пуҫне. Интернетсӑр пуҫне тӗрлӗ мелсем пур, анчах та халь совет самани иртнӗ тапхӑр хыҫҫӑнах виҫӗ вунӑ ҫуллӑх пирӗн пырать. Унта пӗлӳ сферинче нумай-нумай реформӑсем пулса пыни пирӗн гуманитари сферине те, ачасен историне, чӗлхене тӗпчес, вӗренес, ӑша хывас туйӑмне питӗ чакарчӗ. Хальхи юлашки вӑхӑтри улшӑнусем пире шанӑҫ параҫҫӗ. Мӗн пирки? Чӑнах та каяллах патриотизм тематики тӑван чӗлхене ӑша хывсанӑ вӗренес, сыхласа хӑварас туйӑмсене каялла пирӗн вӑйлатасси пирки сӑмахсем пыраҫҫӗ патшалӑх шайӗнче. Ку савӑнтарать. Ку туйӑмсене пирӗн мӗнле ачасене ҫитерес пать, вӗсен патне пирӗн тачӑ кайса вӗсемпе калаҫу темисем ирттерсе халӑхӑмӑрӑн ҫакӑн пек илемлӗрен те илемлӗ ҫепӗҫ чӗлхене сыхласа хӑварасси пирки хамӑр калаҫса тӗслӗх пулса кӑтартас пулать пирӗн вӗсене. Тӗлпулусем ирттерес пулать. Пирӗн шкулта та вӗсем иртеҫҫӗ. Тӗрлӗ мероприятисем библиотекӑсенче те ирттеретпӗр, мастер-классем те ирттеретпӗр. Хамӑрӑн практикӑпа ҫыхӑннӑ занятисенче те эпир калама тӑрӑшатпӑр. Тӗрлӗ-тӗрлӗ интернет-технологисене те усӑ курса эпир вӗсене кӑсӑклантарма тӑрӑшатпӑр. Наукӑна тарӑн пӗлни сире вӗрентӳ ӗҫӗнче пулӑшса пыратех. Тӗпчевре те, преподаватель ӗҫӗнче те мӗнле ӗлкӗрсе пыратӑр паян? Ӗлкӗрме ҫӑмӑлах мар. Халӗ ӗнтӗ пирӗн вӗрентӳ ӗҫӗсӗр пуҫне, тӗпчев ӗҫӗсӗр пуҫне тата урӑх обществӑллӑ ӗҫ те пирӗн ҫине тиенет. Ҫавӑнпа унта та ӗлкӗрес пулать. Анчах эпир мӗн пӗчӗкрен хамӑрта яваплӑх туйӑмне ҫирӗплетнин ҫавӑ лӑпланма май памасть. Питӗ пӗлтерӗшлӗ вӑл пирӗншӗн яваплӑ ҫын пулни. Пире атте-аннесем ҫавӑн пек вӗрентнӗ. Тата унтан шкулта ҫавӑн пек пире вӗрентнӗ. Кайран университетсенче эпир ҫавӑн пек хамӑрӑн яваплӑха ҫирӗплетсе тата ҫын умӗнче кӑна пурнӑҫа кӗртнӗ вӗт ӗнтӗ. Тӗлӗнмелле вӗт-ха, пултаруллӑ ҫын Турӑ пуҫран шӑлса илнӗ пулсан чӑннипех те пултаруллӑ теҫ. Эсир вӗт-ха ҫыравҫӑ та, сӑвӑҫ та. Унсӑр пуҫне хӑвӑрах композитор тата юрӑҫ халӑхра сире Сарикел хушма ятпа лайӑх пӗлеҫҫӗ. Кам сире ҫапла хавхалантарса вӑй парса пырать? Хавхалану ҫӑлкуҫӗсем нумай вӗсем. Аннен юрра кӗвӗ-ҫемӗ юратнӑ туйӑмӗ манра питӗ вӑйлӑ кӗрсе юлнӑ. И халӗ те вӑл мана вӑй-хал парать. Альбина Юратун сӑввисене питӗ кӑмӑллатӑп. Раиса Сарпин сӑввисемпе те кӑсӑкланатӑп. Светлана Асаматӑн сӑввисене те. Хам та юрӑсем валли сӑвӑсем ҫыратӑп. Вырӑнти нумай пирӗн поэтсем, литпӗрлешӳ пур пирӗн Шуратӑл ятлӑ литпӗрлешӳ. 35 ҫул тултарчӗ, нумай пулмасть кӑна унӑн юбилейне ирттертӗмӗр. Унта ҫав литобъединенче, литпӗрлешӳре пирӗн сӑвӑ ҫыракансем йышлӑ. Вӗсенчен питӗ тухӑҫлӑ ӗҫлекенӗсем каласа хӑварас пулать пуль. Зинаида Сорбан Израна питӗ лайӑх пӗлетӗр. Тата Савельев сас ҫӗре кӗчӗ ӗнтӗ. Вӑйлӑ сӑввисем тӑван ҫӗршыва юратма хистекен философиллӗ тарӑн шухӑшлӑ сӑвӑсем. Унӑн сӑввисемпе те питӗ нумай юрӑсем ҫырнӑ. Юрисене тимлӗх кӳме вӑхӑт пулмарӗ наука енӗпелен кайнӑ май. Юрисем нумай ҫуралса пычӗҫ ҫавӑн пек. Тин ҫеҫ. Вӑхӑт тупрӑм. Малтан хӑюлансах кӑтартма шухӑш тытманччӗ. Иккӗленерех кӑна кӑмӑлне кайӗ-ши халӑхӑмӑрӑн ҫак юрӑсем тесе псевдонимпа кӑларас туйӑм ҫуралчӗ. Сара Егель вӑл мӗн Сара Егель. Унта тӗрлӗ. Чи малтан эпӗ ку псевдонима хушма ята ӗлӗкхи чӑвашсен авалхи ятсен списокӗнче курса суйласа илтӗм, кӑмӑла кайрӗ. Сарӑ Егель пек мана вӑл ҫакӑн пек шухӑш кӗртрӗ, Сар Егель тени. Чӑнах та Сарӑ Егель пуль эпӗ. Егель пек эпӗ патвар, юмарт, парӑшмастӑп нимле хӗнлӗхсене те. Ҫавӑнпа ҫак ҫӗр ҫинче хамӑн мӗнле-тӗр пултарулӑх пӳлӗхҫӗ панӑ пулсан ӑна сая ярас мар, юрра кӗрсе юлтӑр-и вӑл е статьяна кӗрсе юлтӑр-и, е сӑвӑра юлтӑр-и, ҫавӑн пек ҫав хавхалантарать яваплӑх. Сирӗн пултарулӑх паян нумай уява илемлетет. Тӗрлӗрен обществӑлла ӗҫе, конференцисемпе ларусене, уявсене хутшӑнма, йӗркелеме ӑҫтан ҫапла хевте тупатӑр? Тӑван халӑх юратнине туятӑп эпӗ, мӗншӗн тесен эпӗ хам уҫҫӑн юратса, мӗнле калас, хама пысӑка хурса, ыттисене айккисене тӗртсе хурас пек туйӑмсем манра нихҫан та пулман. Халь Республика кунӗ иртрӗ, унта та эсир, Пушкӑртра эсир хӗрарӑмсен мӗнле уявне ирттертӗр-ха? Пушкӑртри чӑваш хӗрарӑмӗсен уявне ирттертӗмӗр, форум тетпӗр ӗнтӗ. Унта эпир пӗтӗм хамӑрӑн Пушкӑрт Республикинчи чӑваш хӗрарӑмӗсене пухса питӗ-питӗ нумай ыраттаракан хамӑра ыйтусене тӑратрӑмӑр. Ҫемье институчӗ мӗншӗн-тӗр хавшаса кайни пирки те калаҫу пулчӗ унта пирӗн. Ачасен тата вӗсен амӑшӗсен сывлӑхӗсене мӗнле ҫирӗплетесси пирки те сӑмах пычӗ. Мӗнле хамӑрӑн тӑван халӑхӑмӑр юратнӑ хамӑрӑн чи ҫепӗҫ чӗлхене ачасене парса хӑварса тата малалли пулас пирӗн ӑрӑва мӗнле ҫавна сыхласа хӑварасси пирки сӑмахсем те хускалчӗҫ. Мӗнле пирӗн пуян традиципе, йӑла-йӗркепе ҫыхӑннӑ, фольклорпа ҫыхӑннӑ мулсене, пуянлӑха мӗнле ҫухатас мар пирки те нумай сӑмах пычӗ. Нумай-нумай ыйтусем тӑратрӑмӑр. Питӗ вырӑнлӑ пулчӗ, питӗ хавхаланса тата вӑй илсе хӑйсене малалла ӗҫлеме хистемелли ҫакӑн пек пӗрле пухӑнса ҫавӑн пек питӗ пӗлтерӗшлӗ форум пулчӗ вӑл пирӗн. Пурте ҫав тери мӗнле калас, вӗҫсе каяс туйӑмпалан саланчӗҫ. Килӗсенче те каласа парса ҫак форум пирӗн малашне традицине кӗрессе шанатпӑр эпир. Чӑнах та, ӗҫчен чӑваш вӑл нихҫан та тӗк ларма пӗлмест. Пирӗн кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленсе пырать. Телекуравҫӑсене пӗр-пӗр чӑваш юрри юрласа парӑр-ха пӗр ҫаврӑм та пулин. Халӑх юррине юрлатӑп пуль. Ку пирӗн Пушкӑрт ҫӗрӗнчи чӑвашсен пӗтӗм ыратӑвне, тунсӑхне кӑтартса паракан юрӑ. Шур-шур урлӑ. Шур-шур урлӑ кӑвакалӗсем Шур-шур урлӑ пулсассӑн та тытассӑм килет. Уй-уй урлӑ тӑванӗсем. Уй-уй урлӑ пулсассӑн та курассӑм килет. Тавах сире, Ирина Витальевна, паян пирӗн кӑларӑма илемлетнӗшӗн. Сире малашне те ҫакӑн пекех тухӑҫлӑ ӗҫлеме ҫирӗп вӑй-хал, ӑнӑҫу сунатӑп. Тавах. Питӗ нумай ырӑ сӑмахсем калас килет. Хамӑрӑн тӑван халӑхӑмӑра, ҫамрӑк ӑрусене пирӗн питӗ хаклӑ культурӑна сыхласа хӑварасчӗ, юратасчӗ, пӗр-пӗрне хисеплесчӗ тата ҫавӑ ӗнтӗ юрату ҫинче никӗсленсен кӑна ҫавӑ ӗҫ малалла пулма пултарать. Сире пурне те юрату, телей сунатӑп, хавхалану малалла ниепле хӗнлӗхсене те парӑшмалла пултӑр. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Ӑҫта пулсан та хамӑр чӑваш пулнипе хӗпӗртесе, мӑнаҫланса пурӑнар. Сывӑ пулӑр.